leikinn og hvernig byggust þið ekki við erfiðari leik að þetta? Jó, það var náttúrulega, það var eftir að stutta milli í þessum leik og hérna, þú veist, þetta var alveg bara okkur sigur hjá okkur, liðið var frábært bara, við byggust náttúrulega við Völsurum bara eins og í dag, við vorum bara að spila mjög vel, þannig að þetta spilaði bara vel út fyrir okkur. Já. Undir lokin fóru að fá marga tveggja mínútna brottsanir, hvers vegna var það? Við vorum bara, það var ekki nógu klárir á tónum og við vorum bara dett á hælan og lenda allt henni í okkur svona, það var bara klaufa mistur. Hvað hefði mátt fara betur? Hefði mátt fara betur, kannski, ég veit það ekki alveg, vörnin var ágætt, sóknarleikur var svona fínt, mér finnst þetta bara ágætlega spilaði leikur hjá fyrir þetta. Já. Það er takk fyrir.